Inspetór Jerál Ministériu Edukasaun halo prosesu formál ba profesora ne'ebé maka abandona estudante sira iha STV JTB Cora atu devolve osan ne'ebé simu ona durante ne'e. Adjuntu Inspetór Jerál Ministériu Edukasaun hato'o kestaun ne'e relasiona ho profesora ne'ebé mak halo transferénsia husi Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru ba Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora, tanba tuir Lei Funsaun Públika, funsionáriu ne'ebé mak la tama servisu sein justifikasaun durante loron 21, automatikamente sai husi funsionáriu públika. Tuir Rodolfo Henrique Aparício, Ministériu Edukasaun halo ona prosesu investigasaun ba profesora ne'e, no relata ona ba Diresaun Rekursu Umanu nian atu foti desizaun ruma hodi hapara profesora ne'e no devolve fila osan ne'ebé mak durante ne'e simu ona, la hala'o ona knaar nu'udar mak norin kuaze fulan hitu ona. Ami hetan tiha ona karta ida-ne'e, kuaze fulan hitu la tama servisu. Normalmente la tama servisu tenke halo kanselamentu ba ninia saláriu ho ninia servisu ne'e, tanba tuir lei Estatutu Funsaun Públiku, ba pesoál funsionáriu ne'ebé mak la tama servisu durante 21 dias tenke halo kanselamentu. I ida-ne'e maka akontese no prosesu la'o daudaun ona. Se ema ruma la halo servisu hanesan funsionáriu públiku maka nia falta depois liu loron ne'ebé maka determina husi lei, no nia la servisu, nia iha obrigatoriedade para fó fila fali osan Estadu nian ne'ebé maka nia simu i la hala'o ninia knaar servisu ninian. Ida-ne'e obrigatoriedade, tenke fó fila fali. Sin, antes nia simu duni saláriu. Ya, ou seja, servisu ne'e ita la'ós falla, mas hotu-hotu iha ninia preokupasoens no falla tanba la'ós falla, mas prosesu servisu mak barak la halimar. Maibé la signifika katak falla tanba ne'e la'ós falla tanba ema ne'ebé maka la servisu 21 dias, nia hanesan funsionáriu públiku, nia mós tenke hatene ninia an katak nia la servisu, labele simu osan Estadu nian ne'ebé ne'e la'ós falla, mas osan ne'ebé maka nia simu karik, osan ne'e standby hela ne'ebá, para to'o tempu ruma, ami bolu, prontu, entrega fila fali ba kofre Estadu ninian. Ya, ba profesora ne'e, tuir Estatutu Lei Funsaun Públika, no prosesu disiplinár ne'e tenke aplika loos ka lae. Ne'ebé, ida-ne'e ita la iha be razaun seluk ona tanba lei mak ko'alia. Antes ne'e, diretora Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora preokupa tanba profesora hanorin matéria kímika ne'ebé transfere husi Servisu Edukasaun Munisípiu Dili abandona estudante sira kuaze fulan hitu ona, maibé la iha justifikasaun ruma ba dirijente eskola nian. Ho situasaun ne'e, estudante husi UNTL mak voluntariamente hanorin matéria kímika ne'ebé profesora ne'e abandona hela. Lamberto da Silva, GMN.